Amen. Zot dan lazwa se matin? Amen. Job 23, le verset 2 à 6. Mo fer la lecture de la parole. Mo donn zot enn ti letan. Le liv de Job, li trouv enn tipe avan le liv de Psaume. Amen. Mo atann zot kelkepar rektifie. C'est bon? Mo fer la lecture de la parole de Dieu. Mo lir à partir du verset 1er à 6, nou pou ale. Job prit la parole et dit : Maintenant encore, ma plainte est une révolte, mais la souffrance étouffe mes soupirs. Le verset 3 à 6, important. Oh, si je savais où le trouver, si je pouvais arriver jusqu'à son trône, je plaiderais ma cause devant lui, je remplirais ma bouche d'arguments. Je connaîtrais ce qu'il peut avoir à répondre, je verrais ce qu'il peut avoir à me dire. Emploierait-il toute sa force à me combattre ? Ne daignera-t-il pas au moins m'écouter ? On va dire à Dieu merci pour ce parole. Papa, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, mo vinn devan twa. Seigneur, mo le loue twa, Seigneur Dieu, mo glorifie twa. Merci, Seigneur Dieu, pour la vie, pour de la grâce et pour chacun d'entre nous, Seigneur Dieu. Mo kouver ce lieu par le sang de Jésus-Christ. Et mo demann de la paix, de la joie, de l'amour, de la force dans mo leker, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Nou poz lame lor nou leker, kouma nou abitie de fer. Père, Abba, mo vinn devan twa, Papa. C'est ton peuple, c'est to pâturage ki to finn swazir. Papa, mo demann twa ki to ed chacun d'entre nous. Saint-Esprit de Dieu, to prépar notre cœur, to la. Avant que la première personne rentre, to ti deza la, Seigneur. E azordi, mo priye twa pou sa pep la, ki zot kapav trouve, konpran e al profon avek twa dan sa dernie tan la, Papa. Mo dir twa mersi, Seigneur Dieu, pour to lamour, pour to lagras dans notre vie. Au nom de Jésus-Christ. Thank you, Father. Lord, put your words in my mouth. Let the words be like fire, and the people that listen be like wood consumed. Saint-Esprit, ce n'est pas par la force, ni par la puissance, mais c'est par toi, Seigneur Dieu. E nou tou nou dir Amen. Amen. Et c'était Job. Donn mwa enn ti latansion azordi. Ariv enn moman, Job, au milieu de bann sirkonstans de so lavi, au milieu de so bann douler, au milieu de so bann kri ki li pe kriy ver Bondie, li dir enn kiksoz: "Eski mo kapav trouv Bondie? Eski ena enn plas ki mo kapav ale kot li kapav tann mwa?" Get to kamarad, dir li tande. Zot tou kone azordi, e mo met enn ti baz avan ki nou al de lavan konsernan laparol de Die. Zot tou, kelkepar, li inportan de konpran. Li inportan de konpran. Kot la, au milieu de tou bann sirkonstans, Die li omnipotan, li omnisian e li omniprezan. Setadir li partou. Li tande, li prezan, li ena tout le kapasite e tou kiksoz. Azordi, mo met enn ti fondman avan ki nou al de lavan azordi. Se pou azordi, sa reynion li pou enn reynion profetik. Amen. Nou pou pas anviron enn 30 minit dan lansegnman de laparol de Die. À la fin, on va passer un petit moment avec le Saint-Esprit qui est au milieu de nous, qui est déjà là. Nou pas enn bon, bon moman dan la prezans de Die. Amen. E azordi, ki nou kapav retir tou bann kiksoz ki nou'nn aprann move. Mo pran enn lexanp, e nou abitie partaz sa ant nou bann serviter de Die. Ena defwa, nou pran bann kiksoz ki par deryer, ki nou pa'nn konpran, nou amenn li dan nou lavi san ki nou kapav kestionn sa bann kiksoz la. Amen. Taler nou met le tit de notre message. Me azordi, tou seki nou pou ansegne la, li pou zis 10 %. Zot kone kan enn papa montre so zanfan mont bisiklet dan lakour, mo pran li pou zot kapav konpran kot nou pe rod ale. Li trap li, li koumans pedale, kouma li gagn lekilib, li larg li. Me selman sa bout ki li'nn aprann mont bisiklet la, se pa zis sa bout la ki pou determine li dan tou so lavi pou mont motosiklet. Li vinn bisiklet, motosiklet, li kondir loto. Li pou bizin konn devlop sa ti bout ki nou pou donn li la. E azordi, seki nou pou donn zot, nou pou atann kot zot devlop seki pou donn zot apartir dozordi. E ki zot kapav grandi avek sa e le dezir de nou leker, ki zot kapav beni, zot al de lavan e zot vinn enn vre zanfan Bondie. Ok? E seki nou pou fer azordi, mo dir li an angle, mo pou dir li osi An franse, an kreol, nou pou empower the church. Seki nou pou donn enn zouti dan lame de legliz, e ki sa zouti la zot bizin servi. Get to kamarad, dir, mo bizin servi. Zot kone poukwa, e avan ki nou kapav vinn pres se mesaz, mo pou nek partaz enn ti zafer avek zot. Lamerik inn fini koumans signal enn kiksoz. Tann mwa bien, li spiritiel, seki mo pou dir zot. Li pa lager sa. Boukou de bann serviter de Die ki pe mars dan ladrwatir an Amerik pe dir ena boukou de bann paster ki ansegn zot legliz ki lanlevman pa existe. The great falling away, lapostazi inn deza koumanse. Savedir tou seki zot pou gagne, trap li for. Parski legliz pou deroute, seki pou arive, seki finn dir dan le liv de Timote, boukou dimoun pou rasanble bann kikenn seki zot anvi tande, sa ki zot pa anvi tande. Me ki li pa leka. Nou, nou devwar se pou ansegne. Amen. Ena defwa nou donn enn ti kout baton, ena defwa nou korize, ena defwa nou ansegne. Me azordi se enn ansegnman e osi enn reynion profetik. Tou seki nou pou aprann, nou met li an pratik alafin di mesaz. Amen. Pou mo pa atarde, nou pou ena 30 minit de lansegnman de laparol, ok? E azordi, li inportan de savwar ke eski nou kapav trouv Bondie? Eski nou kapav, kouma Job dan se moman de difikilte, li finn kriye, li finn dir koumsela, mo lir li koumsela, et si je savais où le trouver, je pourrais arriver jusqu'à son trône, je plaiderais ma cause devant lui. Konbien personn dan set sal anvi, kouma dir kelkepar, depoz kiksoz devan lipie Bondie? Amen. Konbien personn anvi kelkepar vremem rankontre Die? Amen. Me azordi, mo anvi dir zot enn kiksoz. Die li deza existe. Die li deza la. Zot la mem? E mo ti anvi azordi osi dir zot ke Die li omniprezan, li partou alafwa. Li la dan sa legliz la, dimoun pe priye, pe dormi, pe priye, li laba. Die li la, dir Die existe. Die existe. Zame bliye sa, Die existe. E seki mo kapav osi explik zot azordi, kouma Die existe, Die osi parle. Amen. Die koze. Mo pran lexanp, Die finn koz avek Adam e Ev. Die finn koz avek Kain. Die finn koz avek Abraham. Die finn koz avek Moiz. Die finn koz avek David. Die finn koz avek Salomon. Die finn koz avek Pier sur la montagne de transfiguration. Die finn koz avek Paul. Die finn koz avek Jean. E zordi, azout to nom dan lalis, dir Die pou koz avek mwa zordi. Koz avek mwa zordi. Amen. Zot krwar ki Die kapav koze? Amen. Mintnan, si Die kapav koze, li inportan de konprann mintnan kot problem la vini. Die koze. Si Die parle, problem la pa vinn avek Die. Die parl, mo pran de trwa lexanp, Die parl atraver de so parol. Die parl atraver de so serviter. Die parl atraver de bann sirkonstans. Die parl atraver de bann parol de laprofesi. Me azordi, li inportan de savwar ke Die kapav koz ar twa. Amen. Die kapav koz avek twa. Dir Die kapav koz avek mwa. Tous to mem, dir Die kapav koz avek mwa. Me le problem pa vinn avek Die kapav koze, parski Die pe deza pe koze. Le problem vini akoz nou ki pa pe tande. Nou pa pe konn tande ki Bondie ena pou dir nou. Zot la mem? E azordi, mo partaz enn ti zafer avek zot, avan mo met le tit de mesaz. E poukwa mo kapav partaz sa avek zot, dan limilite, dan lasinplisite, mo pou explik zot enn zafer. Mo'nn grandi otour de bann minister. Mo pran lexanp, kan mo ti fek rant dan le minister, mo ti otour de bann kikenn ki vreman profetik. E azordi, pou ki mo kapav partaz sa avek zot, se osi kelkepar ki bann experyans ki nou kapav gagne. Amen. Zot bizin konpran ke mo'nn kapav grandi, mo'nn gagn bann kikenn ki otour de mwa, ziska azordi, Die pe akord mwa ankor de gras ki mo antoure de bann kikenn ki pou ed mwa. Se laglwar pou Bondie, ok? E li inportan osi de savwar ke mo'nn finn tourn otour de bann kikenn ki vreman fite dan lemond profetik. Vreman egize. Mo pran lexanp pou zot kapav konpran, ena enn diferans ant lemond profetik ek lemond di pastora. Lemond profetik, se enn lemond ki revel tou kiksoz. Li expoz tou kiksoz, tou expoze. Ena enn lot lemond ki nou apel lemond di pastora, kot li, li tret tou dimoun, li trete. Zot pe konpran? Ena enn problem, ed li, ged li, antour li, lot, tousala. Me mo pran enn ti lexanp, sa finn ed mwa pou mo kapav azordi partaz sa avek zot. E seki mo kapav gagne azordi, mo pou donn zot li. Me selman zot bizin met li an pratik e zot pou trouv li dan zot lavi. Enn ti lexanp, mo pran lexanp lemond profetik kouma kav. Enn fwa, ti ena enn ti sitiasion problem o nivo de legliz, kote ti ena enn frer, li ti pe kelkepar fer larebelion. Mo pran lexanp, zot konpran kouma lemond profetik, li pou kapav ed boukou de soz ki kapav arive. Li pe fer larebelion o nivo de legliz, inn asanble tou bann frer, dezord pe fer, dezord pe fer, dezord. Li pe vini, bann frer inn asize, paster inn asize, pe asize, pe koz avek li, li pa pe konpran, li ti ena bann problem bien grav. Enn parol d'enn kikenn de profesi nek get li dan so lizie, dir li kouma, sa lavi ki to pe amene dan lapornografi la, Die trouve. Frer la nek lev so sak sorti ale. Fite dan lemond de laprofesi. Zot pe konpran mwa? Sa pou ed nou parski bizin dir, mo bizin konn tann avek Bondie. Zot la mem? Amen. Lemond de laprofesi, li expoze, lemond di pastora, li tret bann dimoun. Zot pe konpran ki diferans ena ant enn profet, ant enn evanzelis, sakenn ena zot travay pou fer. Mais on va partir, on va expliquer. Le titre de notre message aujourd'hui, c'est It's true, God still speak. C'est vrai, Die ankor pe koze. Zordi nou pou res enn tipe sur ki Die ki koze. Kouma mo pe explik zot, Die parl, Die parl, si enn kikenn ki nouvo omilie de lasal, li kav dir, "Mo priye, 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 zame mo tann Bondie koze." Azordi, nou met enn baz. Boukou personn dan lasal, zot kav dir, "Zame mo tann Bondie koze." Ena boukou kikenn deza apros ver nou, dir nou, "Frer, be ki mo pe bizin fer pou mo kav tann Bondie?" Ena kikenn pa anvi tann Bondie. Tousala li existe. Me azordi, mo pou dir li an angle, I will talk to a bunch of people. Mo pou sey koz avek zot, pou fer zot konpran ki zot kapav ena set intimite avek Bondie pou tande ki li ena pou dir. Me nou met enn baz, nou met enn baz. Die parl atraver de so parol. Zot lir Labib, Die pou parl dan so parol. Lankadreman de tou seki nou ena sur cette terre, c'est la parole de Dieu. Amen. Deziem, Die parl atraver de so serviter, ki mo fek dir taler la. Die parl atraver de bann sirkonstans de to lavi. Zot pe konpran mwa? E osi, Die parl dan notre vi atraver de bann parol de laprofesi ki mo fini dir. E ena kiksoz ki Die parle, nou kapav tande. Dir tande. Selman, fode nou krwar. Tou koumans la. Si mo pa krwar Bondie pa koze, be non, mwa zame mo pou tande. Zot la mem? Amen. Zot deza sey imazinn zot, zot konn enn kamarad, zot kamarad la, li koze li, be twa to panse li pa koze, be zame to poz li kestion. Zot konpran kouma sa deroule la? Tandis kan li, ou kone li koze, dir, "E, ki manier li pou reponn twa?" Amen. Me tandis dan to latet, dan to panse, to pe panse zame li koze. Nek toulezour, to manze, to pou bwar. Parski twa to pe panse li pa koze, ziska enn zour li dir mwa, "E, mo konn koze, en." Amen. Dir Die koze. Die koze. Efas tou kiksoz. Tou bann doktrinn ki zot kapav panse. Tou bann kiksoz ki zot kapav arive. Mo dir zot, nou pou donn zot 10% zordi, me apartir de zordi, se zot ki bizin devlop sa. Nou met so baryer, so kat pwin, so kat pike, zot res ladan, zot pou trouve ki zot kapav experyans Bondie dan enn gran dimansion. Amen. On y va? Amen. Me avan ki mo al delavan, mo ti anvi dir zot enn zafer. Nou pou pran lexanp, nou bann kikenn, ok, nou pou al straight forward, nou pou al direk. Zot kapav ekrir, met an ekri, me selman grav li lor latab de zot leker. Amen. Amen. Me boukou de bann kikenn dir, "Mwa, kone frer, mo'nn fayir, mo'nn fote, mwa, Bondie zame pou koz ar mwa li, parski Bondie koz zis ek paster, Bondie koz zis ar sannla, Bondie koz ek bann kikenn ki konsakre." Wi. Nou pou al gete mintnan kouma taler sa pou tay, sa pou vini. Li inportan de savwar ke ena bann kiksoz ki ou pe bizin ena dan ou pou ki ou kapav tann lavwa Bondie. Me avan tou kiksoz, mo met enn kiksoz. Get to kamarad, dir li, "Mo ena enn bon nouvel la." Amen. Boukou dimoun dir mwa, "To kone, Bondie pa koz ar mwa, pa interese ar mwa parski mo enn peser." Me taler nou pou al gete kouma sa pou vinn inportan. Amen. La premie soz, seki nou anvi azordi etabli, eski Die li kapav koz avek ninport ki dimoun, si enn dimoun li tonbe osi? Li sinp. Nou al get laparol, ki laparol li dir. Le livre de Genèse, chapitre 3, verset 8. Ekrir li. Genèse, chapitre 3, verset 8. Mo anvi fer zot konpran. Ekrir, gard dan panse, gard dan leker, parski li inportan la. Mo kapav kontigne. La premie soz ke Die ti ena enn kominion avek limanite. Tou seki nou pou parle apartir de la, li profetik la, hein. Die ti ena enn kominion avek limanite. Li ti kontan lom, lafam, li ti met li dan lezardin, Li ti ena enn kominion toulezour, Die, mo panse Die, lematin, swar, ti avek Adam e Ev, ti pe ged zot, lot, tousala. Me ariv enn zour kot Satan finn rantre e lom finn site. Koumans par lafam, lafam finn donn frwi defandi a lom, lom finn manze. Lerla, le liv de Genèse, chapitre 3, verset 8, Die ti pe marse. Zot tann Bondie, Die finn parl a man la, malgre zot tonbe, me zot tann Bondie. Amen. Ena enn kiksoz ki Die finn lese. Sa se so pou li sa, so drwa sa. Ena enn sel kiksoz ki Die finn lese. Lom finn perdi tou. Finn ena enn baryer mem pou to priye. To bizin al ver enn lotel, to bizin fer enn sakrifis, to bizin pou li kapav kominik avek li. Li koup tou, me enn sel kiksoz ki Die pa finn koupe ziska zordi, malgre nou fote. Die pa finn koup ki nou kapav tande kan li koze. Parski poukwa? Nou baze biblikman. Lom finn fini pese, me Die inn vini, Die inn koz ar zot. Kain, ki al fer lepese, Die parl a Kain, dir li kouma lepese pe kous a ta port. Get bien, fer atansion, get to kamarad, dir li fer atansion. To kone kan Die koz plis avek twa, kan to pou al fanndan. Here we go. Zot la mem? Amen. La mem, tann mwa bien. Die ankor, se enn kiksoz ki Die dan so lagras, li pa'nn tire. Li'nn elwagn lom, li finn met lanz, bann anz, bann seribin, avek bann flam, avek bann lepe ni devan larb de vi pou personn pa gagn akse. Li'nn elwagne, tire. Me selman sel kiksoz ki Die pa'nn finn tire, malgre kouma to peser, kouma to peser, Die inn gard sa dan twa. Sa kapasite la to ankor ena zordi. Can I go? Zot la mem? Tou dimoun ki dan sa lasal la, le pli peti ziska pli gran, kapav tande ki Die ena pou dir. Met sa kler dan ou latet. Ou kone, mo pran enn lexanp, tann mwa bien, swiv mwa bien, pa rat sa la. Zot kone, ena defwa enn dimoun sipliye pou gagn kado ki li finn gagne. Segner, mo anvi tann de twa, me to zorey ouver pa? Segner, koz ar mwa, Segner, koz ar mwa. Me twa ki pa pe tande, li pe deza koze. Aleluya. Parski li'nn kite, li'nn kite. Li'nn les sa ouver, sa kominikasion la, li'nn les ouver. Amen. Se enn lagras sa. Si kalkil twa ti arive, li koup sa, ki ti pou arive? Zot la mem? On y va. Mintnan, nou pou al direkteman lor sa pwin la. Kouma tande de Die? Nou al direk, pa pas par kat sink sime. Kouma pou tande kan Bondie koze? Pou mwa, ena bann sekre profon ki nou kapav partaze. Kouma mo'nn dir zot, Die inn akord mwa lagras. Mo'nn titway bann kikenn, bann la finn ed mwa, mo'nn konpran lemond spiritiel vremem profon lor sa kote la. Se enn gras, dir enn gras. Mo pa merite sa, hein. Ki mo ete, ki mo'nn fer, kouma Bondie inn montre mwa, mo pa kone. Me selman sa pou kapav, azordi, mo kapav donn zot enn ti bout pou zot kapav konpran. Zot la mem? Ena bann kiksoz ki kasiet. Die pou revel zot, me selman mo redir, inn ariv ler pou zot met zot zenou anba. Mintnan, koumans a serse ar li. Mo kontigne. Mintnan, tou seki nou pou dir, li pa enn azar. Dans le livre de Genèse, chapitre 3, il parle, Dieu parlait. Et dans le livre de Samuel, 1 Samuel, chapitre 3, il parle toujours de Dieu parler. Laba, li montre twa ke Die parle. 1 Samuel 3, li montre twa ki bizin fer pou to tann Bondie. Labib pena nanye azar. Regarde le 3:16, Jean 3:16, 2 Timothée 3:16. Tou sa bann zafer la, li konekte. Labib ena enn koneksion dan tou sa bann kiksoz. Dir, mo pou aprann kiksoz. Zot anvi ekrir, zot ekrir. Zot anvi gard li, zot gard li. Zot anvi, mwa, mo ti pou ekrir li lor tab de zot leker. Parski kan zot pou al dan laprezans de Die, sa pou ed zot boukou, boukou, boukou. Amen. Dan enn dizenn de minit, mo termine. Epi, nou va pase enn ti pe de tan avek le Saint-Esprit. Amen. Referans avek 1 Samuel chapitre 3. Mo ena anviron sink pwin ek enn konklizion, mo termine. Sink pwin la pou al vit, mo finn met li laba, enn par enn. Swiv mwa, donn latansion, pa les lediab zwe dan ou panse. Premierman, lediab pou vinn dir ou aster la la, ena plizier personn dan set sal pe gagn sa panse la, lediab pe vinn dir zot kouma, e pa ekoute sa bann zafer la, pa pou twa sa. Boukou de personn pe gagn sa panse la. Ena defwa, zot bizin konn dir dan zot latet, Satan, tais-toi. Tais-toi. Ki zot bizin dir? Tais-toi. Tais-toi. Satan, tais-toi. Deziem, boukou dimoun pou kouma gagn somey la. Oh, I'm telling you. So, kamarad, kouma nou trouv enn kamarad ki gagn somey, ekout mwa, dan lamour la, hein, dan boukou lamour, sakouy sa dimoun la parski li pou rat so destine. Amen. Lediab, li bien rize. Fer boukou atansion. Li pou zwe boukou dan to panse, li pou zwe boukou pou anpes twa gagn sa. E li inportan de savwar, tann mwa bien, mo dir li bien profetikman. Les sa semans la tom lor sa bon later la. Ena enn lespri de kilpabilite pou vinn dir twa koumsa, to kone, sa pa to domenn, sa pa rant ladan. Ekout mwa, kouma se fait-il enn dimoun pe rod montre ou aprann kondir, ou dir li non, aprann papa. Amen. Zot la mem? Konbien tan ou bizin pran bis? Amen. Mo dir li dan enn lot kontex. Mo dir li dan enn lot kontex, sa pou ed zot boukou. Konbien tan dimoun bizin lapes pwason pou ou? Pran ou lalinn, konn anfil ou labwet, konn zet ou lalinn, konn tir ou pwason pou oumem. To kone kouma li pou alez, mo frer, priye pou mwa, pa kone sa volonte Bondie sa. Me si ou ti aprann tande, Aleluya. Mo ti, nou kapav, nou bann serviter de Die, donn letan plis pou bann kikenn ki nouvo. Zot la mem? Pa mal pran li la. Pa mal pran li, pa mal pran li. Me li inportan de grandir, dir bizin grandi. Zot bizin konn detekte kot zot problem ete, detekte, devlope, grandi. Pou mwa, personelman, si mo ti zenn, mo ti tann sa, mo ti pou bien lwin. Bon, mo koz ek bann zenes. Rann mwa enn servis, met tou portab dan pos. La, mo vinn serye, hein? Ramas sa bann portab la. Atansion, mo vinn par deryer, mo pran li, mwa. Amen. Amen. Ou trouve kouma fer lasal vinn trankil enn segonn? Amen. Ekoute, parski dime, to marye ek enn tifi swa enn garson pa dan volonte Bondie. Frer Vin pa pou pran sa lor so latet, parski mo'nn fini montre twa ki to bizin konn tande. Amen. Parski si to pou al zwe lor portab aster la, li vinn enn problem pou twa. Ler to marye, si to zwe lor to portab, to pou avoy mesaz, to pou dir, "Ki mo pou fer? Mo latet pe fer mal. Mo lamour ti rouz. Mo lamour, ton amour ti fer enn delib de pomdamour, aster kot pomdamour la inn ale, gate, papa. Pe plant lagrin la, si pa pe pouse." Amen. Just downloaded from heaven. To rakont enn dimoun so lizie ver, to resit le Psaume 23 avek li. Tu me conduis dans des verts. Tu me diriges près des eaux paisibles, tu restaures mon âme. Apre kan fini marye, Segner, Papa, fer delivrans. Zis pa koz. Tande. Tande. Aleluya. On y va? Amen. Ale, dir nou met enn serye zafer la, la, dir. Serye zafer. Ale, good. Let's go. Amen. Premie kiksoz, dapre Samuel, sapit, 1 Samuel, sapit 3. Nou pou baz nou sur laparol, definitivman. Mo rakont zot listwar de Samuel. Samuel, se ti enn zanfan ki so mama pa ti ena zanfan, e ariv enn sertenn moman, e Eli, ki ete enn, pa le profet Eli, ete le sakrifikater alepok, li finn trouv lamama, li pe dir li koumsela, Ann, li finn dir li koumsela, "Me kifer to enn ler parey, to iv, to pe," zot tou konn listwar, ki mo vini, mo ratrap listwar vit vit. Lerla, li gagn lanfan, li pran lanfan, li finn sevre lanfan, apre li finn pran zanfan la, li al depoz li opie, li dir, "Servi li." Samuel ete enn kikenn le pli pwisan alepok. Tou seki li dir, enn parol pa tom anba. Labib kler. Not one of his word fall onto the ground. Kot li ti pe ale, li ti ena boukou de viktwar, parski li ti enn kikenn ki grandi dan prezans Bondie. Bann paran, grandi zot zanfan dan prezans Bondie. Mo demann tou bann paran, please, pou lamour de Die, kan ena enn lekol de zanfan, avoy li, parski se la ki li pou grandi. Se so lankadreman spiritiel. Mo kapav kontigne? Amen. Amen. Maintenant, qu'est-ce qui se passe? Ariv enn sertenn moman, zanfan la, li grandi, kan li grandi, ariv enn sertenn moman, Eli ek so bann garson ti dan lepese, Die finn fini tourn laport, ferm laport sur Eli, e li koumans tann bann lavwa. Premie trwa fwa, li tann lavwa. Premie fwa, li tande, li galoupe, li al anver Eli, li dir, "Mwa, to'nn apel mwa." E li dir, "Non, mo pa ena lape, twa al dormi." Li ti dormi pre de lars. Pre dan prezans Bondie, pli pre ki sa. Deziem fwa, li retann lavwa Bondie, li regaloupe, li ale, Eli dir li, "Non, mo pa'nn kriye twa," li reale. Trwaziem fwa, li ale, Eli finn kone ki Die pe apel li. Ler li dir li koumsa, "Ale, Lesegner pou apel twa, kan li koz ar twa, to dir li, parl Segner, dir ki to ena pou dir." Trwaziem fwa, li tann lavwa, li koze, Die reponn li, Die finn dir li, "Mo pou extermine." E pardon, le mo mal apropriye, se pa extermine, mo pou kelkepar retir Eli ek so garson, parski zot pou trouve dan laparol de Die, le liv de 1 Samuel chapitre 3, kot la, akoz li ti dan lepese, li pa'nn koriz so bann zanfan, Die finn dir, "Mo pou elwagne." Mintnan, apre sa epizod la, Samuel dibout e finn kelkepar vinn enn ziz dan sa pei la, kot limem ti pe ale, ti pe kelkepar enn gouverner spiritiel dan lepei Izrael. Mintnan, li inportan de savwar ke trwa fwa li tande. Mintnan, nou pou pran lexanp lor li pou nou al kone mintnan ki nou pe bizin fer. Nimero 1, ekrir. Tou dimoun ekrir. Number 1, ekrir. Premie, nimero 1. Nimero 1, lavwa de Die, li parey kouma enn lavwa imin. Parski kan li tande, li ti panse se Eli ki kriye li. Li parey kouma enn lavwa imin. Pou zot linformasion, mo permet dir li parski nou konn li, lavwa de Die, li parey kouma enn lavwa d'enn om. Akoz sa ki bann ser, zot tann plis de Die ki bann frer. Parski bann ser, kan zot tann Die koze, zot pou disting li, parski sa lavwa la, se enn lavwa misie. Li pou fini kone ki sa lavwa la, pa lavwa de so panse. Koze, bann ser. Zot bien kontan? Mwa, zot bien, we! Mwa, zot kriye, we, nou kontigne. Zot la mem? Amen. Lerla, bann frer pou bizin enn tipe plis soup, nou pou vinn lor la. Mintnan, tann mwa bien, sa ti ed mwa, mo partaz sa avek zot. Ti ariv enn zour, tann mwa, tou bann frer, tann mwa, tann mwa, tann mwa, tann mwa. Tou bann zanfan, tou bann zenn, tann mwa. Ti ariv enn zour kot mo pe roule dan loto, sa sete le premie devlopman ki mo gagne. Ariv enn zour, mo pe roule dan loto, mo dir, "Segner, mo anvi, apartir zordi, mo anvi fer koumans experyans." Zot kone, Die pa zame pou donn enn dimoun kiksoz ki li pa anvi. Ki se swa so delivrans, ki se swa ninport ki kiksoz, "Segner, mo anvi aprann laparol." Zot kone, ena bann dimoun ki ena anvi pres laparol ki pa ti konn lir. Amen. Instantaneman, zot rant dan laprezans de Die, Die desann, baw, trap Labib, koumans lir. E zot kone ki pli extra ladan, li al lir zournal, li pa kapav, me Labib li lir. Amen, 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 amen. Die fer bann mirak, me ou bizin ena sa dezir la. Amen. Pa nek travers sa laport la, e, to kone, frer Bini koz boukou, to kone ki bizin atann Bondie. Bann la inn prese, mo tande, me ou res koumsa mem toutan ou lavi. Me reste, mo pa fer otreman. Me tandi ki ou pran parol la a ker, ou grav li, bann la pran kouto, grav li lor latab de ou leker, dir, "Ey, to kone, apartir zordi, mo pou fer lexperyans avek Bondie." Amen. Lerla Die pou get ou leker, lerla Die desann sa lagras la. Zot la mem? Seki rod li, cherche moi de tou so leker. Amen. Mo pou les mwa trouve par li. Mo kapav kontigne. Premie, lavwa de Die, li parey kouma enn lavwa imin. Me frer, me ki diferans mo pou fer? Deziem, nou tou dir deziem. Deziem. Li enn tigit pli for ki ou lavwa intern. Personn pa koze la. Ok? Koz ar oumem, get mwa, dir get frer Irvin dan ou leker. Koz ar oumem la, setadir get frer Irvin, li pe trap so kravat. Koz ar oumem. Ou pou tann oumem pou koz ar oumem la. Dir li de papa, ou pe get mwa lor figir. Zot pe tann zot lavwa la? Li enn tipe pli for ki sa. Li inpe pli for ki sa. Li inpe pli for ki ou lavwa de ou prop konsians. Ou fek donn enn dimoun enn kalot, ou pou tann enn lavwa vinn dir, "May, seki to fer pa bon." Ou tann sa lavwa la. Ale, mo pran enn lexanp. Tou dimoun dan zot imazinasion, tou dimoun pe al bazar. Ale, fer mwa zot pe al bazar. Zot rant dan bazar la. Ok? Dan bazar, zot trouv enn gro ziromon, sa groser la. Kokin ziromon la met dan ou panie. Pou ena enn lavwa ki pou dir ou la. Ki li pe dir ou la? Pa bon. Pa kokin, parski Bondie pa kontan sa. Sa se lavwa de ou konsians. Diferans, bon, Die permet, mo kapav dir li, mo pa pou kapav rant profon, sinon mo bizin pran 3 erdtan, 4 erdtan pou explik zot sa. Me Die dan so letan, Die pou mo kapav, mo explik zot li. Lavwa de mo konsians, li pou repros mwa. Mo konsians zis repros mwa de kiksoz ki mo finn fer mal. Zot pe konpran mwa kouma mo pe ale la? Sa diferans ant lavwa de mo konsians ek lavwa ki Bondie koze. Lavwa ki Bondie koze, li koz dan to fitir. Mo pran lexanp, mo pe al bazar, enn lavwa dir koumsa, mo pran lexanp, fer mwa dir, pardonn mwa, mo pran lot lexanp, mo pe rod enn lexanp, fer mwa dir enn voler. Avan to al bazar, Bondie dir twa, to met lame dan to pos, to pa kokin. Sa lavwa Bondie. Zot konpran mwa la? Kan to pe desann pou al zour to vwazin, dir twa kouma, gard to kalm, pa zour li. Sa lavwa Bondie. Me kan to fini zour li, to retourne, dir seki to fer pa bon, sa lavwa to konsians. Kler? Konpran? Gagn li la? Get to mama, dir li drese partou. Amen. Ok, let's go. Deziem, li enn tipe pli for ki to lavwa de to konsians, li enn tipe pli for de to lavwa intern. Akoz sa ki li enn tigit pli for ki to konsians ek to lavwa intern, dan tapaz to pa pou tann li. Omilie de tou bann timilt, de tou bann kiksoz, akoz sa ki Die dir twa, Zezi ti retir li, ti met li apar. Sur la montagne, kot tou dimoun pe dormi, li inn al priye. Parski poukwa? Pou tann lavwa Bondie omilie tapaz, omilie dan enn diskotek, to pa pou tann lavwa Bondie. Omilie de to bann tam-tam kot to pe ale, bann la pe dir twa tous sa li, pa vinn dir mwa ki Die dir twa tous sa li. Amen. Die pa pou laba e omilie de tou tapaz, Die pa ladan. Kler? Se enn moman de sintete, de pirte. Kot Samuel finn tann Die? Samuel finn tann Die dan le tanp pre de larch. Un point, c'est tout. Se bon? Mo kapav kontigne? Amen. Kot mo'nn arive la? Trwaziem? Ok. Ou bizin tousel e trankil pou tann lavwa Bondie. Amen. Mo anvi azordi partaz sa avek zot, sa pou ed zot boukou. Li kapav dan enn fason, li kapav dan enn lot fason, retir ou. E mem dan bann moman kot ou kapav, tann mwa bien, koupe. Mo deza trouv enn dimoun pe al galoupe, li met so earphone dan so zorey, li bon ou pe met earphone. Me al mars enn plas dan enn lafore bien lwin, koupe avek tou, tir portab, tengn partou, trankil. Kan ou pe marse, ou trouv enn zoli zwazo. Ou panse, ou leker pou dir, "Regarde les créatures de Dieu. Waw! Amen. Get sa kouma zoli. E, waw!" Ariv enn serten moman, ou tann enn labriz, enn kiksoz pase. Ou apar, ou koupe, dir, "Koupe, papa." Koupe. Koupe portab, koupe tou, koupe tou kiksoz. Konn tienn letan pou Bondie. Aleluya. Met li apar. Met, pardon, met twa apar. Koupe tou kiksoz. Ou pe al lamer, ena boukou dir, tou seki nou pe donn zot la bizin devlope la, hein. Amen. Pe donn zot laba, sakenn pou bizin devlop li kouma li ale. Mo kapav kontigne. Amen. Katriem. Inportan, zame to pou kapav fors Bondie koz ar twa. Met sa bien dan to latet. Bondie pou koze kan li ena pou koze, pa twa ki pou oblize. Sa se so souverennte sa. Mo kapav dir li, ena defwa nou demann Bondie kiksoz, nou pa trouv nanye arive. Kan pa trouv nanye, swa repons la li dan Labib, swa repons la li kelkepar pe dir twa atann, e mo pou donn zot enn kiksoz, kan zot lor enn lakrwaze, zot pa kone kot pou al Curepipe, swa pou al Migros, swa pou al Port-Louis, res lamem. Come on. Pou regle sa problem la, mo ti demann mo paster, kan mo ti zenn, eski sa tifi ki mo pou al marye la, li dan volonte Bondie? Li'nn explik mwa sa, mo pa ti konpran, me apre mo'nn al konpran. Li dir mwa, "Ervin, to djombo lamem, sorti dan to lekor, nek les tou kiksoz an plas." Mo dir, "Be kouma pou al fer? Bizin fer meditasion sa, pa sorti dan lekor." Pa sa ki li ti pe dir mwa. Li dir mwa, pa sousie nanye. To lor enn lakrwaze, djombo, res la. Tan to pa kone ki to bizin fer, to pou swazir enn travay demin. To ena kiksoz a fer. Mo kapav dir li koumsa, to bizin al Kanada, to pe bizin al parti, to bizin al laba, djombo. Tan to pa gagn green light. E zot bann zoli, zot bann balon. Tan zot pa gagn kouler ver kouma sa bann balon la, pa sorti pa ale. Pa sorti pa ale. Djombo, res lamem. Kan ou dan konfizion, pa azout lezot konfizion ladan. Tchombo. Nou dir tchombo. Tchombo. Nou pa kapav fors Bondie pou koze. Me nou, nou bizin pre pou tande. Nou bizin pre pou tande. Mo pran lexanp la, mo ti partaz sa avek Mimi. Mimi permet mo kapav dir li sa. Merkredi swar pou al zedi matin, inn ariv 2 er dimatin, mo some kase, mo pa pe gagn some, mo pe roule lor lili. Mo dir, non, la ena enn zafer pa normal la. Mo leve, mo ale, mo al priye. Mo fini rant dan lapriyer, mo priye, mo pa pe konpran ki pe arive. Me selman mo resanti 10 fwa lavwa la pe dir mwa, leve, vinn priye, priye, vinn priye, priye, vinn priye. Wow! Mo leve, mo ale, mo priye, mo pa kone mo adormi. Zedi tanto, mo madam sot travay retourne, pe sourian, bien, bien, bien sourian sa. Mo gete, li pa dir mwa nanye, li ariv aswar kan pe al manze, to kone mo tom an long dan travay. Pardonn mwa, madam. Mo glise, mo tonbe. Tou dimoun inn galoupe, mo gete, be li bien. Amen. Die konn lavans. Amen. Ti deza ansegne sa. Die konn lavans. Kan li dir ou leve priye, leve priye. Amen, amen. Li an bonn sante, tou. Amen. E zedi aswar pe riye koze, tou. Amen. Dir mwa nanye, mo konn gagn ti shalom, mwa. Ebien, amen, amen. Fer boukou lexperyans avek ou. Amen, amen, amen. Mo kapav kontigne. Amen. Dernie pwin. Eski to le, zot kone, ena enn kiksoz ki apel enn anpli. Mo pran lexanp la, ena enn anpli la. Mo son ki pe sorti de mo lavwa, get la, get la. Sa anpli ou va tann mwa. Mo pas li lor enn mikro, ek mo tann li boukou pli bien ki tou dimoun kapav tande. Nou tou dir enn anplifikasion. Anplifikasion. Eski zot anvi Die anplifie kiksoz dan ou lavi? Ou koumans tann li pli bien? Ena enn kondision. Dir ena enn kondision. Ena enn lexperyans ki mo anvi partaz avek zot. Zot pre pou sa? Tann mwa bien, ekrir, apre tou dimoun get mwa. Mo donn zot letan ekrir, apre tou dimoun. Li inportan. Ready? Fini ekrir? Mo donn zot letan. Zot anvi ekrir, tou dimoun. Eski to pre? Tann mwa bien la. Eski to pre pou tann laverite lor tomem? Sa premie kiksoz sa. Mo dir zot fran. Ariv bann sirkonstans. Tann mwa bien la, si zot resi regle sa problem la, toulezour to pou tann lavwa Bondie. Parski tann mwa bien, gentleman, mwa mo krwar, Die ti pou dir Samuel enn fwa, de fwa, trwa fwa, apre tengn. Erezman, dan sa moman la, Samuel inn tande, inn reponn, inn azir. Eski to pre pou tann laverite lor tomem avan? Mo deza pe fer bann sertenn kiksoz. Tann mwa bien, sa pou sok twa, pou sok ou. Enn lavwa vinn dir mwa, to pa remarke to enn ipokrit la? Amen, amen. To pe trouv sa palab la bon la? Dimoman to tegn sa lavwa la pou dres twa, to perdi partou. Die aret koze dan to lavi. Tegn, to pa pou tande. Parski li pou anplifie dimoman to koumans koriz twa. To koumans sanz twa, to koumans tann bann verite lor twa kan Bondie koz ar twa. E mo pou, pardonn mwa, pardonn mwa, mo dir li fran. Zame mo pou ekout enn dimoun ki vinn dir mwa enn revelasion kan so lavi an dezord. Zame mo pou ekout li. Parski si li pe vinn dir, to kone, Bondie dir ou, paster, ranz enn lot legliz apart sa legliz ki ou pe ranze la. Kan mo get so lavi, so lavi pa an lord. Li mem pli the troublemaker de tou kiksoz. Mo dir mwa, be to vinn dir mwa enn revelasion, be sa lavwa la to pa tande, ki li vinn dir twa koumsa sanz to lavi. Kouma to kapav, get Labib ki dir, kouma to kapav tir lapay dan lizie to kamarad kan ena enn gro poto dan to lizie? Kouma to kapav fer sa? Kouma to kapav vinn donn revelasion kan to pa pe tann seki ena pou twa dan to lavi? Amen. Mo kapav dir zot enn zafer, fam zot. Ena defwa, pardonn mwa, mo dir li, mo dir li, mo dir li, mo dir li. Mo grandi anba bann minister. Ena defwa zot kapav dir mwa, frer Ervin, be kifer ou koumsa? Mo grandi anba bann minister, mo pou dir zot fran, kan bann la pres sa parol, mo anvi rant anba ou sez, al kase. Kan bann la pe prese, mwa, ou glise, glise, glise pou li pa trouv ou. Glise, ou glise, tansion sa parol la vini. Nou grandi koumsa, nou. Akoz sa ki mo dir, pou mwa, dan mo kafe pena triyaz. Amen. Wi. Si ou dir mwa sa disel, mo dir ou sa disel, sa disik. Pa vinn dir omilie ladan. Pena sa dan nou, amen, dan mwa. Mo pa'nn grandi koumsa. Amen, amen, amen. Mo pa'nn grandi koumsa. Akoz sa, ena defwa, nou met bann pwin lor mani. Sorry. Si zot kontan mwa, zot bizin aksepte sa. Amen. Amen, amen. Zot pa sanz mwa la, mo pa kapav. Amen. Amen. Zot amen. Dan lamour, nou gagn sa. Nou grandi koumsa. Amen. Me selman, li inportan de savwar, di moman, tann mwa bien, dir, mo pou aprann enn zafer la. Mo aprann enn zafer. Dir, le moman ki mwa, mo koumans sanz mwa, mo pran lexanp lontan, mo pran lexanp. Tann mwa bien. Mo ti kapav pran enn kadi kan mo al sipermarse, mo pran li, mo kit li lor parking. Enn dimoun pou vinn servi. Omilie li partou zafer, mo pa kas latet ar li. Mo tir enn zafer dan enn plas, mo pran li, nek mo poz li lor enn lot, dimoun la pou ramase. Di moman li koumans koz ar mwa, li dir mwa, sanz sa bann manier la. Ou kone enn zour ki mo'nn tande, mo'nn soke. Lerla pou mwa vinn enn pwin de referans. Kan mo'nn koumans sanz sa bann zafer la, mo koumans met mwa korek. Mintnan, kouma mo pe rant dan parking, Segner, yer mem la, mo pe roule, mo pe ale, mo dir, Segner, please, mo pe priye touzour. Mo trouv enn loto nek sorti, mo nek rant an plas. Amen. Dieu est réel pou nou. Me selman mo anvi partaz enn zafer avek zot pou fer zot konpran. Tan pa rektifie sa lavwa la, pa dres oumem, ou pa pou tann plis ki sa. Mintnan, zot kone mo partaz sa, mo terminn sur sela. Zot kone kouma mo rekonet lavwa Bondie dan mo leker aster? Li sinp. Parski kan rektifie sela, mintnan mo tann li kler. Zot kone kouma Bondie apel mwa? Li dir mwa son. Kouma mo tann son, mo dir mo nek django an plas. Amen. Enn fwa mo ti dan Port-Louis, mo deza partaz sa temwagnaz la avek enn kikenn. Mo ti dan Port-Louis, mo pe lev enn telefonn, enn frer, li pa konn Bondie, li pe dir mwa koumsa, "Be vinn zwenn ar mwa. Mo ena bann zafer pou demann twa." Mo ti ena enn travay inportan pou fer. Mo pe koz ar telefonn, mo pe anvi, mo'nn fatige, depi gramatin mo dan Port-Louis, mo dir li, "Mwa, mo pe anvi trap telefonn la," mo dir li koumsa, "E, to kone, mo fatige," mo trap telefonn, mo telefonn li. Mo tann enn lavwa, "Son, pran kont. Al zwenn li." Li nek dekros telefonn, "Mo pe vinn zwenn twa la." Nou ale, mo amenn set personn, mo koz ar li, set personn azordi, li dan laprezans de Die, li donn so leker a Zezi Kris. Poukwa? Ekoute. Si to anvi Die apel twa son, daughter, sanz sa leker la avan. Parski li pou koz lor twa avan. Aret, kote kapav trap telefonn, to pou arete sa ipokrit la, la. E, pa kont, enn fwa, de fwa, trwa fwa, li koupe ar twa. Samem ki zot rat zot benediksion la, la. Ler vinn le kre la, koriz twamem kan li koz ar twa. Li pou dir twa, to pe koz manti, ta, to pena enpe lamour prop, ta. To koz manti, e mo anvi tann twa, mwa. Die pou tous twa, to kone ki fer? Pardonn mwa, mo trouv li koumsa, mwa. Kan to ena enn boubou, kan to ena enn boubou ki pou amenn twa dan lanfer, li pa pou trap sa boubou la, pas dimir, li pran disel, gro disel la, li frot li lor la. Amen. Fer twa konpran, sanz sa. Amen. Parski li pa anvi. Li pa anvi ki twa dan sa plas ki pa pou twa la. Pa badine lor sa bout la, la. Bon, ou kone, mwa, pe manier kouto fite. Me selman, pena lot fason kapav explik zot sa, frer ek ser. Amen. Dan lamour de Die, mo pe explik zot sa. Amen. Zezi Kris kontan zot. Aleluya. Il ariv ler mintnan pou sanz. Parski si to anvi tann plis lavwa de Die, to anvi pli konpran, Die premierman pou koriz twa avan. Amen. To bizin korize avan. Lavwa la pou korize. Li pou dir twa, li pou dir twa bann sertenn zafer. Get Die ki dir Samuel, li dir Samuel, prepar twa, parski poukwa? Poukwa? Parski Eli pou mor enn ti moman la. Die pa ti kapav dir mwa, to kone, priye pou Eli, Eli pou sanze. Non. Die pa pou gagn letan fer sa la. Parski Eli, so bann garson pe komet ladilter avek bann kikenn ki pe vinn o tanp. Inpe grav sa. Li pe komet ladilter ek bann kikenn vinn o tanp. Die finn fini rezete. Mete dan kwin. Pa pou kapav sanze sa. Fini. Eli pe koz ar twa, pe dir mwa, to bann, sorry, to bann garson la, to pa le sanze. E to kone, mo pe koz ar bann mem. E, ase, ase. To enn sakrifikater, to pa pe kapav koriz to zanfan. Ba, mo met twa de kote. Samuel, prepar twa. Met twa dibout. Aleluya. Sorry lexpresion. Mo kapav dir zot fran, mo terminn lor la. Ek Bondie, zafer, zafer sa. Amen, amen, amen. Ek Die, zafer, zafer. Aleluya. Pa vinn pas diber avek Bondie. Ou kapav pas diber ek frer Hermine. Mo kapav azout diber tou. Zot kone poukwa? Parski ena defwa nou trouve, kouma dir, kelkepar, nou ena azout diber parski nou donn nou enn letan pou kapav rekoriz ou apre. Me zame zot imazine dan mo pe rod aksepte ou diber, Zezi Kris retourn la, la, la. Ou kone ki lamerd, pwin, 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 lor nou, kan mo pou al lao, li pe dir mwa, be li'nn res anba akoz twa. Segner, mo ti pe aksepte, mo pa'nn dir twa. Les dimoun pas diber, twa. To may, twa. Zame manz may, diber, zame manz may, may sa. Zot konpran? Ek Die, zafer, zafer mem. Amen. Mo terminn enn dernie pwin. E le dernie pwin, se lakonklizion. Waw, ler pas vit, do. Thank you, Holy Spirit of God. Mintnan, ki enn kiksoz an konklizion ki zame ou fer. Dir zame mo pou fer. Aprann. Tou dimoun panse, ekout mwa, nou met pike aster, nou met pike, nou termine. Donn mwa 2 minit, on va rendre grâce à Dieu. Nou met pike, nou termine. Nou sel li. Zot anvi tann de Die? Amen. Bann mizisien prepar zot. Nou pou loue, nou pou ador Bondie, nou pou ador Die. Nou pou les se moman profetik. Mintnan, se zot ki bizin demande, Segner, mo anvi tann de twa. Di moman zot konfes bann lapriyer, Die pou ouver zot zorey. Zot kapav tande isi, zot kapav tande isi, zot kapav tande lamezon lematin. Me selman li inportan, se enn kiksoz inportan sa. Enn kretien pa kapav viv, bizin pa kapav viv san Bondie. Amen. Ou kone, ou poz enn gran kestion sa. Si mo bann zanfan pandan enn semenn pa tann mo lavwa. Grav sa. Sa mo'nn al Lezip ankor. Li bann zanfan la bizin kestione. Se pa paran la ki bizin vinn dir. Dir enn zafer ki fode pa zame mo fer. Fode pa zame mo fer. Zot kone, tann mwa bien, mo dir li e mo terminn sur sela. Me selman les sa grave dan zot leker. Zame tann tou lavwa ou pran li pou Bondie. Frer, ou pa kone ou Bondie dir mwa, frer, frer, Bondie dir mwa koumsa, ale frer, ale frer, pa res isi, ale frer. Waw! Frer, ou pa kone mo'nn priye, frer, priye, frer. Bondie dir mwa sa tifi la mem bizin marye, sa gars, sa mem sa, frer, sa mem sa, frer. Fini priye, fini pas bag, apre 2 mwa, lafer, laflam leve. Lerla nek nou ale, nou dir, me pa ou mem ti dir, frer, ou ti bizin dir mwa la, non, to konn met ler la, non, ou li kout ou. Dir ou ki paster, frer, ou ti bizin dir nou, ou pa ti kapav anpes mwa, frer, ou trouve ou kapav rant dan trou, ou les mwa vinn dir ou, non, ou ti bizin anpes mwa, frer. Lerla kisannla pe soufer? Mwa, mo bien ki Mimi, mwa. Amen, amen. Mo rapid, hein? To met enn girland dan mo likou, mete. Ramas tou tonm to lavi, twa. Mwa, mo bien, mwa, mo parti biento, twa. Amen. Eski ou pe get mwa? Konbien tan parti? Amen. Taler mo pe ale. Amen. Mo pe al promne. Hey, li inportan. Aleluya. Mintnan, tann mwa bien, nou terminn sur sela. Zame ou pran ninport ki lavwa pou lavwa Bondie. Un. Deziem, lediab osi konn degiz kouma enn anz de limier. De. Trwaziem, tann mwa bien. Lediab ena enn kapasite, pena sa kapasite la, zis Bondie ena. Mintnan, mo koz ar zot aster. Zis Die ki permet dan tou so lagras, permet sa. Li pa pou permet Satan zame fer sa. Die ena le pouvwar pou konfirm seki li dir. Zame li pou permet Satan konfirm seki li ena pou dir. Satan pou vini pou dir mwa, "Ey, sa enn zoli tifi sa, marye ar li." To gard twa dan lapriyer, to priye. To rod konfirmasion, pa trouve. Enn, de, trwa. To trouv tifi la, aster pe koumans dans langalo, pe ale kouma. Seki to sorti ta. Me Die, si li vinn de Die, Seigneur, cette fille vient de toi, to gagn rev. To gagn om de Die donn enn profesi. To trouv lot, to trouv lot. Mo kapav dir enn zafer, mo ti pe koz sa yer. Mo partaz sa, sa pou ed zot boukou. Pou nou sorti dan minister personel, pou nou sorti. Zot panse ki de zour de landime, mo rapel mo ti fek rant dan le minister. Enn om de Die vinn ar mwa, vinn dir mwa, "You are moving towards your personal ministry." Pa konn mwa, pa konn nanye, mo nek blok sek. Mo dir, "Segner, kan ariv so ler, to vini." Deziem kikenn vini dir mwa, "Insesaman, Die pou bouz twa dan enn lot dimansion." Mo nek bloke, mo met dan pos. Trwaziem, li dir mwa, "Tou kiksoz ki Die pou arive, get sa profesi la." Mo gagn parol apre parol. Enn lot profesi vini dir koumsa, diferan dimoun, diferan, kan mo poze, vinn enn la vinn drwat. Li dir koumsa, e pardonn mwa, mo dir li koumsa. Li dir, twa, pou ena bann sertenn sirkonstans pou arive dan to lavi ki Die pou pran kontrol, pou tir twa, pou met twa apar. Kan mo met lor lalinn, kan ariv so zour, mo dir, "Coucou, je vais, bye bye tout le monde." Ti sir pwin la, ki fer? Parski Die konfirme, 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 konfirme. Kan mo mete, enn lalinn drwat. Mintnan, dir, "Frer, mo pe lev mo bagaz, mwa, mo madam, mo bann zanfan, mo pe al Kanada." Ki fer? Enn ser dan legliz inn donn enn profesi, ki kone Satan koze. Amen. To nek lev bagaz koumsa to ale. Konfirme, zenes. Konfirme, frer, konfirme, ser, konfirme. To priye, priye, Segner, eski to anvi al Kanada? To trouv viza pa pe gagne, to trouv lot kote pa pe gagne, to trouv laport pe ferme isi, to ale. Kouma to ale, to tous vis, to retourne. E gagn onte tou. Dek li la, me mo ale, mo bann la fre, ti pe fre la, mo retourne, mo. Li rant dan legliz, e Kanada la ti drese, drese net, me selman tourne. Bann zanfan pa'nn adapte, mo bizin retourne. E ou dir sa plan Bondie? Come on. Konfirme. Frer, mo anvi marye ek sa tifi la. Al priye, ki fer mo bizin priye? Amen, amen, amen. Al priye, atande aster. Segner, mo priye twa pou set fi, Segner Die. To trouv tifi la, so karakter korek, nou al zwenn fami, fami kontan, kontan twa, to ena enn ti travay, me pa fer nanye, to ena enn ti travay, bann la kontan. To rant dan lafami, to adapte. To boper kontan twa, extra kontan twa. To ale, to al met tifi la kot to mama, to mama dir korek. To pe priye, to vinn zwenn om de Die, om de Die, ena lape dan leker. Nou gard 3 mwa, atann nou gete ki Die dir. Kan inn ariv 3 mwa, tou zafer korek, tou bien, to gard twa bien. Kan pe gete koumsa, to trouv dimoun pe pey to maryaz, dimoun pe pey to lasal, dimoun pe fer sa, dimoun pe fer sa. Me pa dan volonte Bondie sa, papa. Amen, amen. Sa ki apel volonte Bondie. Tansion nek dir, "Je vois la mer dans tes yeux." Apre 2 mwa, se lanfer, Segner. Konpran? Mo servi frer Diana, permet mwa, mo servi. Seki pa konpran, met dibout. Nou repres mesaz la. Mersi, frer. So copyright, sa, mo pran prete, mo sign enn lakor, frer. Konpran? Amen. Kouma pou ekoute, kouma pou tande, ki zafer bizin fer aster? Amen. Koumans met an pratik. Ler zot pa pou derout zot de zot destine. Dan plas pou al pas 40 an dan dezer, nek tourn an ron, apre nek retourn dan mem plas kot ou ti ete. Kifer ou pa ti al direk, papa? Sa, al direk. Ou perdi 40 an, 40 an res dan ou pos. Die beni ou dan tou seki ou ena, ou akonpli ladestine de Die.